Etu moikhan dikhi pa tu hoile Ukrainian laga sipai khan para Russian laga sipai khan logote para tank khan aro etu war te use kura laga vehicles khan, gari khan tu hoile chini kena lua laga ase ena koa ase. Etu tu hoile Russia para Ukraine laga city khan, bosti khan etu chini kena takhan bohi ase. Etu eneka te aro Ukraine la sipai khan para tu hoile ajikali khilai na jai ase. To eneka te takhan para khilai dise koa ase. Russian la sipai khan logote khilai dia time te takhan lui kena jabole kura la tu hoile etu lui jabole na di kena takhan para fight back kurina aro etu khan tu hoile chini na luise koa ase aro etu khan use kurina aro Russia logote fight back kuri ase.